Ulimi uli m'magulu osiyanasiyana. Pamene ena akuchita ulimi wa ziweto monga ng'ombe, nkhuku, mbuzi ndi zina. Ena alimso ndi gawo lawo lochita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana. Mu ulimi wa mbewu, ena akulima fodya, ena akulima chimanga, mzimbe, thonje, nandolo, kachewere ndi zina zambiri zimene akagulitsa zimapasamso ndalama zochuluka. Koma kodi munamvapo kuti ulimi wa mbewu zamasamba ndi ulimi wina wa phindu umene anthu ena akupindula nawonso kwambiri? Pulogalamu yathu ya sabata ino ya dziko la mkaka ndi uchi yakubweretserani mulimi amene chidwi chake ndi ulimi wa mbewu zamasamba, ndipo kuchokera kwa mulimi ameneyu ndi mmene muone kuti ulimi wa mbewu zamasamba ndi wa phindu, ndipo mukautenga bwino ndi chuma. Zaka zambuyomo, mayi Vanda Cabral samaganizirako kuti lero akhoza kumatchulidwa komanso kudziwika kuti ndi mmodzi wa alimi mdziko muno. Pambali pa ulimi wawo, umene ndi nkhani imene tiyikambirane mpulogalamuyi, mayi Cabral akugwira ntchito ku kampani ya Deloitte ngati mmodzi wa akuluakulu a zamalonda, ndipo mukamva mbiri ya ntchito yawo mukhutira kuti mayiwa ali pa ntchito yabwino. Koma mbali ina ya moyo wawo, mayiwa ndi mulimi amene chidwi chawo chili pa ulimi wa mbewu zamasamba, komanso zina zimene tingazike m'gulu la zakudya. Zina mwa zimene iwowa amalima ndi tomato, lettuce, anyezi, nyemba ndi zina zambiri. Kodi chiyambi cha ulimi wawo ndi chotani? Zinayamba mu 2013 ndithu monga macheza ndinangofuna kusintha moyo wanga, and ndinayamba kuzala mbewu zosiyanasiyana kuseri kwa nyumba timati backyard, and zinapezeka kuti I was fulfilled ndi mmene ndimapangira eti, and kumapezeka kuti pa nyumba ya tomato sindikusowa, malettuce sindikusowa, nde pamapezeka kuti I have excess, ndimayamba nokuwagayira azinzanga. And kunasapezeka kuti anti anga nanguti kodi uzoti ukhoza kupanga business, nde ndayamba kupanga approach ma restaurants pang'ono yonjo, nekuti ndikamapita kuntchito pa lunch ndikasiye. Nde 2014 ndinagula malo akulu ndithu kuchileka, ndinazala no tomato mwene kuchako koyamba. Nde 2014 tomato onse anapita m'masi, nazachitidwa ma floods, and that I never gave up, so I came back stronger after falling down, and that is where I got my strength to move on and do it right. So over the years I have been farming in open field, and my challenges are open field ndovutirako sumapita badali. And that's when this year I decided, no, I think let me change the way I do things and become more innovative and invest in technology and smart farming. Kuno kwathu ku Malawi, mbewu monga zamasamba sizimadziwika kuti ndi mbewu zobweretsa ndalama kapena kuti cash crops pa Chingerezi, monga momwe zilili mbewu zina monga fodya, mzimbe kapena thonje. Izi zimachititsa kuti mu ulimi wa masamba anthu ambiri asamayike chidwi. Koma mayi Cabral akutenga ulimi wa masamba kuti ndi business. Malinga ndi iwowa, nthawi zonse anthu amadya, kotero sizingatheke kuti mbewu zamasamba zimene wakulima zisagulidwe. Ichi ndi chimodzi mwa zimene zimawapatsa chilimbikitso kuti azichitabe ulimi wawo. Ineyo ndimapanga focus mostly mu
zinthu monga lettuce. And ndi capacity yanga ndiyoti timapanga supply ma supermarkets, ma restaurants, and panopa ndinayamba kupanga target ma fair ngati ma farmers markets and things like that. Koma ineyo ndimapanga focus mostly in a basket ya lettuce. Kodi mu lettuce mmalowa ano masamba lettuce, mmalowa mu tomato, mmalowa mu anyezi, mmalowa mu nkhaka, ma carrots. So that has been my main target, because I've also wanted to be different from all the suppliers and try and supply what Malawi imports from abroad and try and do it locally, because ineyo ndimakhulupirira kuti kudya timadya daily, and also tasirose I think what gives us life and good health is food. It's healthy food. So farming to me is a lifestyle. I eat healthy. 80% of my food is vegetables, and I live a very healthy life, and I would like to promote healthy eating. You are 45, you are 50 years old, you find you have health issues because of the way you live. So I'm trying to promote kuti anthu azidya zinthu za masamba. Chifukwa mulima vitamin ambiri masamba. Munda wawo umene akutchula kuti Viz Farm uli ndi mbewu zosiyanasiyana, ndipo zina mwa mbewuzi ndi nyemba za makono zimene ndi zitalizitali, moti zikakula zitheba zake zimatha kutalika kufika 1 mita. Nde zina mwa mbewu zimene mungazipeze pa famu ino ndi zimene zakuti ndi nyemba zimakulatu ngati zitheba, Chingerezi chaka kuti long beans. Mwina ambiri simukuzidziwa, ilenso nzachilendo aino akafamu alipo mpano alifotokoza kuti zimenezi ndi chani. Bwani pafupi muti zindikirise kuti kodi izi ndi zichani. Izi ndingoti ndingati ndizitheba, komano zitheba osati zitheba zimene timazipeza locally, ni mtundu wina wa nyemba. Nde umakula ndithu size ya 1 meter kutero kumene mukuyionera apa, yangoyamba kubereka kumene ikutani ikukula sinafike poti afika hapo ndipo so taonesa mitengo yese yachepa kutero kuti ifunika kuti tionjezere, ndipo mitengo imapitirira 10 meters. Ujeni mtengo umapitirira 10 meters. Kama sokula fika 1. Ise imafika 1 meter, ndio tizimangogwa pasi. Ndendo ndizosiyana bwanji ndi zitheba kamuna nyemba zetu timatiziyo. Sikungoti ndi mtundu wake. Pari nyemba za zitheba nde pari ma long beans wao nde indi variety yake. Ningotero. Ndi zinthu zachilendo izi, koma tikhati kudziwa zambiri kuti pafamba kuchitika zichani. Pali ma technologies komanso zina wa mbewu mzangula ma vegetables za ngula masamba ngula nyemba zimene simunazionepo koma muzizindikira chifukwa cha film imeneyi mprogram yake yomweyi yadzikula mkaka ndi uchi. Ambiri tikhoza kuyikira umboni kuti ulimi wa mbewu za masamba ndi wovuta, potengera kuti mbewuzi zimafunika kuzigulisa zikadali za mthete. Ulimi otere umakhuzidwa mso kwambiri ndi kusintha kwa nyengo, ndipo chitsanzo ali nacho mayiwa kuti chaka choyamba cha ulimi wawo mbewu zawo zonse zidakokoloka m'munda kamba kamadzi otsefukira. Kodi chimsisi chawo chili pati kuti zaka zikupita zikuchulukira iwowa akuchitabe ulimi wa mbewu za masamba? It's been hard, but it's a skill imene wina ukhala nayo, skill ya multitasking and also kukhala bwino ndi anthu, and you have to empower people. And I don't believe I can achieve all these things even with my work. I have people who believe in me, and at the farm I have people who believe in me. At the house I have people who believe in me. So I empower those people and I delegate a lot. It's a lot of teamwork behind it. Kumunda uja kumakala the team ina utindazibambo. My sales team is women. Timaendesa track ya ikulu mene mutaione panjapo and azimai. So I know that sales, women are better people at selling. And I have the men who stay at the farm and they push because they are the ones that are the horses behind me. So I have a very good delegated team. And yendezima ndichulugira, but I love what I do.
Limodzi mwa mavuto amene alimi mdziko muno amakumana nalo ndipo limawabwezera ambiri m'mbuyo ndi nkhani yokhuza mitsika. Uku ndi kumene alimi amakagulitsa zokolola zawo makamaka pa mtengo wabwino kuti athenso kukhala ndi chidwi cholimamso chaka china chotsatiracho. Kodi Mayi Cabral anawupeza bwanji msika wa mbewu zawo? Chimene ndikudziwa pang'ono ndichoti zokolola zawo zimagulidwa ndi sitolo zikuluzikulu zapamwamba mdziko muno, zija pa Chingerezi timati ma supermarkets. Kodi zinatheka bwanji kuti akwanitse kufikira misika ikuluikulu ngati imeneyi? Business ya masamba ndi business yovuta because there's a lot of red tape around it. My retailers amene timapanga supply ma supermarkets, they determine the price for you, and it's very challenging because chinthu chija kuti chikhale choti chioneke bwino imatenga a lot of effort and a lot of work. Koma ndio upita akakuza kuti chinthucho ife tikula pa 100 kwacha. So I still supply my supermarkets and I supply restaurants, and I've also discovered that I can also push myself to be selling on the streets. So I will sell at a location where it's very strategic, and timakhapo Friday yose anthu amabwera kuzatikula, and so ndimapanga target ma fair, ma school, ndimapanga target so ma farmers market mbayani kuja, and I have had very good support from the community. Chinthu china chochititsa chidwi chimene mayiwa akuchita pofuna kutukula ulimi wawo ndichoti ayamba ukadaulo wa ulimi wamakono ogwiritsa ntchito tekinoloji. Mwachisanzo, kamba kakusintha kwa nyengo, iwo akuyamba tsopano kugwiritsa ntchito nyumba zimene zimadziwika kuti greenhouse pochita ulimi wawo. Zambiri zokhuza ukadaulo otere tizakambabe msabata zikubwerazi, nyumbazi zikakonzeka bwino pokhala ndi mbewu ndi kuyamba kugwira bwino ntchito. Koma chinthu china chimene ndachionanso mu ukadaulo wawo wa ulimi ndichoti mayiwa akuonjezera ulimi wawo kudzala mbewu zambiri pa malo ochepa. Uwu ndi ulimi umene akutchula kuti vertical farming pa Chingerezi. Mene tikuonera apa imene timadziwa kuti ndi nthaka ndapa, koma mutha kuona kuti pansipa palibe mbewu iliyonse imene adzadwa kumathiriridwa. Mbewu zili mwambamo. Chingerezi chake akumati vertical farming. Uwu ndi nzerenso umenewu, uwunso mzere, uwunso mzere. Koma zikutheka bwanji kuti ulimi sopano kumasintha motere kuchoka pansi pa nthaka pete tinazowera kumatipula nthawi zonse ndi kuyamba kumayika mbewu mwamba ngati apa. Aino akamalo ano ndi ineyo pafupi amene ati fotokozeti kuti tikati vertical farming makamaka mulu umenewu wa ma vegetables ndi chani. Tikulandeninso ngalika program ati yomwe zikuoneka ngati kuti ma technologies akuchuluka. Vertical farming. Vertical farming, it's a way of saving land. Kuti ukhoza kulima ndithu malo akulu komano ukupita mwamba, and it's more effective in a way that it's labor costly, si machuluka, and mmene mukuoneramo mazi amakhazikika, manyowa amakhazikika, fertilizer chilichonse apapa mukaona imakhazikika, and mukuona kuti nyengo ndiyo Oktoba koma zinthu papagata apapa ikukhazikika ndithu. Kutoko awa ni ma strawberries amene tazalawo tazala kumene ndi ma strawberries ndithu. Kutoko tikudikira kuti aberekane achulukirane ndi kuti tichonse mumu tibwereseno mu system ina kutoko tizalumikiza ma system ena okwana 600 meters. Apapa we've only got 24 meters. Nde apapa tungopangira kuti kuchokera apo kafika ndi 26 meters. Nanga kuchokera kubwera apo it's 6 meters going long. Horizontal imati. Yes, it's 6 meters. Ndeti mazilumikiza. Ndeti malumikiza 6 meters 6 meters 6 meters 6 meters. Mwamba so 6 meters 6 meters 6 meters. Ndeti ngati tukulumikiza 10 by 6 meters, that's 60 meters. Ndikuti save malo akulu. Taseva malo akulu oti tikanalima kuno ndi uko komano tikulima pompo. Ndekuti apapa so chimene chasa choti ndipange ma drip pipe kuti chichonse irrigation ilonse zizipangira yoka.
pazichitika irrigation paokha payokha. System yisi inati tizakuitananiso kuti muzaone kuti yayi pilot ijataitha pano tikutani tikufuna no system ino is fully fledged. nzeru zimenezi mukumazilenga kuti ndaseka. I think you have to be innovative in farming. And ineyo ndimalimbisa Malawi kunena kuti ulimi wa water cane sungatipitire kutali. Komano tizikhala ndi an innovative mind where panopa chilichonse tizitha kuyuza technology. And technology imaseva nthawi, imaseva ndrama, and investment. Koma it's a one-off investment. Neneyo I travel a lot. And nimaona ma technology amene anzathu akunja akumayuza. I took this technology from China because China is very populated. And anthu akumasowa kunena kuti ali mabati ndi angopita mwamba kunonso tikuchuluka naso nde panopa so in the next 20 years tizimenyana malo tizichulukana nde ine ndati ya ineso ndizikumva nthake mati nkhondo ezikhale ya malo mazi ndi malo koma mwamba mulipo tikulima mwamba. Mutakuona kuti kuchoka pamene pali gato yambirirayo kufika apa ndi kamalo kakang'ono anakhala kuti angopanga mizere mwina ndi iwiri koma tikalemeza chitika apa pasi ndiye kuti taumakamba za mizere 8 kapena 6 ndi 7 kusowa ndi mozi apa mizere 7 malo mwa iwiri imene akukhala pamsi apa nkuikapo mbewu zochepa akuti tikamayenda kwinako kumapeza luso ngati limeneli tisangolisiya koma kulibweresanso kuno ndikulikhazikisa kuno kwathu mwina nkumachitako nkumatukuka amene akutukira mayiko amzathu amene akuchita msaulimi ndikumapita patsogolo ngati dziko lathu Malawi. Malinga ndi ukatswiri wa sayansi umene mayiwa akuyika mu ulimi wawo pena munthu ukhoza kumati ukatswiriwu akuchita mdziko lolakwika. Apa mutimvetse bwino chimene ndikutanthauza ndi chakuti ukadaulo umene mayiwa akuyika mu ulimi wawo mwa zina umafunika magetsi odalirika kuti ndondomeko zina monga zothirira zimene akufuna kuchita ziziyenda bwino. Mwachisanzo iwowa akufuna kuchita ulimi umene pa Chingerezi akuti hydroponics. Ulimiwu amagwiritsa ntchito madzi ndi michere imene mbewu zimafuna koma popanda nthaka. Za ulimi umenewu tizakambabe kutsogoloko koma ndi ulimi umene ungatheke pokhapokha pali magetsi odalirika. Masiku ano ulimi unasintha ndipo magetsi ndi mbali imodzi yofunika kwambiri kuti ulimi wathu upite patsogolo. Vuto la magetsiwa ndi limodzinso mwa mavuto amene Mayi Cabral angakuwuzeni kuti likukhudza kwambiri ulimi kuno ku Malawi. Tsogoleri adziko wamene amatiyang'anira ifeyo ayenera kutengapo gawo pa zinthu za ulimi kuti ifeyo azimayi tizitha kukhala ndi nsika, tizitha kuti ma technologies amene tizikhala nawo, ma facilities amene tizikhala nawo. And challenge imodzi kwambiri panopa ndi one nkhani ya technology sitikupangidwa support and infrastructure ina imene imafunika kuti ulimi upite patsogolo ndi magesi. And if you are going to have a hydroponic system and you have power outages in the country, I mean, it's not sustainable. So we are also working against things that we can't control. So I would urge that Malawi should become a bread basket because we have the potential, we have the soil, we have the right soil, we have the water, and we have the land. And kutsogoloko kuzapezeka kuti we are importing, and we are very far away from such because we lack the technology. Ulimi wa masiku ano ndi wa water cane, and that was something that happened 100 years ago. You can't go far with such technology. You have to have water pumps, you have to have solar systems, you have to have drip pipes so that you utilize your time appropriately. And for me, that's why I went there, because I can't manage going to the farm. I've put up a system which is Internet of Things where I'm able to even control how I farm mu pafuni banga. Ndiziona kuti kodi temperature mu greenhouse kuti bwanji, kodi ayathirira nthawi yanji, kodi zikuti bwanji. I've invested in all that, in that kind of technology so that I'm able to monitor wherever I go. And that's where the world is going.
So for me, I think for Malawi, we are not doing very well in farming. Mavuto ali apo, ulimi uli ndi phindu, ndipo timakhali kunena kuti anthu amapeza mwawi monga ntchito kamba kuti munthu wina wasegula munda waukulu umene akulima. Nayo Viz Farm ili ndi ogwira ntchito, ena ndi abambo amene amagwira ntchito ku munda, ndipo ena ndi amayi amene ntchito yawo ndi yogulitsa zokolola. Uwu ndi mwayi wa ntchito opezeka mu ulimi. Bambo Mavuto Chikaoneka ali ndi mwayi wa ntchito ku famu ya Viz, kumene nawonso akupindula kamba kuti mwazina akuphunziranso ukadaulo watsopano umene eni mundawu akubweretsa. Ine ndapezapo mwayi wa ntchito, komanso sikupambana kuti kupezapo mwayi wa ntchito ya, komanso anzanga ena apezapo mwayi wa ntchito. Sindine ndekha amene ndikupindula pano. Mukuziwa kuno ndi kumuzi kulibe kampani, koma ndi chinthu chopindulitsa mwina mayi aja kuzagula malo ano ndikuyitana anthu mmuzi ndikuzapangana communicate ndikumagawanapo nzeru like kumalima masamba kumatani ni zambiri chifukwa choti kosi kumene mwaonakwe nikusogolera ndini, koma pali thandizo lalikulu kuti kukupita ine kuti ndikakhale pandekha ndikonza kukwanisa chifukwa choti ndapezapo beka knowledge kena kache kuzera mwa amene anagula malo. Pano paziko lapansi pali zambiri zochitika ete, pali ena amafuna driver, pali ena amafuna udokotera, koma pali ntchito ngati ulimi, uterara, ni ntchito zoto kuti ngakumbire mutu pansi sizingati paziko lapansi ya, ni ntchito zosiyana, koma umafunika kulimba mtima chifukwa choti mulimi maka mavuto osiyana ngati mena amapezeka pa ntchito ena iliyonse. Ndikonza kukuza zoti ndi chinthu chimene ine ndaonapo kuti kupatula zonse mwina bora ndisankhe ulimi chifukwa chinthu chokazikika. Ndimalamula nthaka Mulungu nikuniyankha nikuthekadi. Mavuto anga nikupezeka kuti ndapeza njira. Nawo Mayi Cabral akuvomerezamso kuti ulimi uli ndi phindu ndipo palibe chimene munthu angalakwitse ngati atayamba ulimi. Kuwaona iwowa ndi zimene akuchita mu ulimi wawo, munthu siungakane kuti mu ulimi muli phindu. Phindu imene ili mulimi ndi phindu yoti it takes time kuti upange develop. Chifukwa choti one, you need to build. Ineyo sinayambe ulimi lero, sinangozuka kufuna kupanga ulimi. Koma phindu imene ndawupeza ineyo ndikuona kuti kuli demand and I can't supply. I can't supply. As I'm telling you, I have orders of lettuce that I can't supply. Chifukwa kumunda kwata capacity yanga ndiyo chepa. Anthu akuja mutati muonesese kuti population ya Malawi ndi anthu angati 18 million alimi angati akujetsa anthu 18 million, ndi azimayi angati amene akupanga ulimi woti angatha kujetsa Malawi yonse ndi 4 chepa, not even 10%. Alimi ambiri ndi amapanga commercial farming, mati, macadamia, koma ndi ochepa amene amapanga commercial farming ya ulimi woti tizidya daily. You can't go wrong with farming, especially horticulture. Dziko la Malawi limadziwika kuti chuma chake chili mu nthaka, koma kuliona dzikoli limene lili ndi nthaka yochuluka komanso madzi ambiri zimakhala ngati ndi bodza wina akayima pachulu ndikumati chuma cha Malawi chili mu nthaka. Kodi ngati dziko choyenera kuchita ndi chani ndi ulimi wathu kuti kutsogoloku wina akamakuwa kuti chuma cha Malawi chili mu nthaka akhaledi kuti akunena zoona? Ili ndi mfunso limene ndinawafunsa mayiwa pomaliza ndipo anandiyankha motere. Ifeyo tili pambuyo chifukwa tinadikira mvula, and mvula imagwa pa nthawi yake, and panopa ndi climate change mukuona tikuti dziko nyengo ikuchisintha, and panopa tiyenera kukhala chero ndi climate change. Mvula ikumagwa mosanga nthawi yachepa and ifeyo tikudikira mvula, and sizingatipitize since ulimi sungapite patsogolo ya. And as a country we have to take climate change seriously. As a country we need to have leaders atsogoleri oti akhuza
kumapita maiko ena ndikumaona kuti anzathu akupanga chani, ndikubweretsa phindu imeneyo kwa ifeyo ndikutipanga empower ifeyo azimayi kuti tithe kupitisa ulimi wathu patsogolo. As a country tiyenera kuti tikhale pansi imodzi ndikuganiza mumodzi kunena kuti let's invest in technology, because for me it's the technology behind it. Because sitingapange ulimi wa open field ndikuti ndikumakhala kuti tidyetsa dziko, sizoona. Ulimi wa watergen sungadyetse 18 million people, koma ulimi wa technology, irrigation, solar, hydroponics, vertical farming, greenhouse farming ndio umene utapitise nawo patsogolo. Tikamakamba nkhani za ulimi masiku ano tikumakambanso nkhani zokhuza ukadaulo umene uli muli umenewo, technology pa Chingerezi chake. Muno ndili ndi structure imene timangomva kuti greenhouse structure, ndi imeneyi yamangidwa ndi anthu akonkuno ku Malawi, sakachokere kunja kapita ku China, kuti ma graduates kuchokera ku college yakuno ku Malawi ya Bunda ndamana panga zimenezi akupanga zimenezi. Chimene chikuchitika muno umwe kuti ndi ma hydroponics, nkhani yake kudzala mbewu osatiba munthaka koma madzi ndi ma nutrients mazi kumazungulira menemu mbewu ndi kumakula. Structure imeneyi ndi malo ang'ono 8 by 20 meters, koma tikawerenga timabowiti tilimo topitilira 1500. Nthawiza kuti mbewu zimene zidzadzalidwe muno ndi zopitilira 1500. Malo ang'ono kwapanga maximize kuzisa ntchito ukadaulo ndi kuzala zinthu zochuluka. Tizabweramso kuno kuti tizamve kuti kodi zikuyenda motani, chifukwa ukadaulo umene ulikuyenda kudziwa musasephonye program kana musamayiphonye program imene ya dziko la Mkakanduchi, chifukwa ikubweretsani zambiri apa tangodutsa mwe futa inu aka matchulanso malonga amenewa. Ndiyati ayi tikuonesereni kuti zikazapya muno tizabweramso kuti zikuyenda motani maukadaulo ngati amenewa. Langa dzina ndi Steve Chauluka.